the prototype in the creating process, and then in the delivery you are doing the implementation, you are validating, that is you are testing. Then after testing, what you will do? If the process is okay, you will deliver the product. It may be a product or service. Okay, இப்போ நம்ம ஜொமேட்டோவில் இருக்கு இல்லையா, ஜொமேட்டோ இஸ் ப்ராடக்ட் ஆர் சர்வீஸ்? Service. It's a business service. That is also design thinking. That is also coming under design thinking. Okay. Today Zomato is the chinna company or periya company? It's a very big company. Nama company illa. It's not an Indian company. I think you know that. Idea yarodadu? Idea yarodadu? Zomato. Problem yarodadu? Problem yarodadu? Indians. Problem yarodadu? Difficulties, not problem. Difficulties yarodadu? Indians. But idea yarodadu? Zomato karodadu. Zomato yarodadu? Avungalodadu. They are earning money through our difficulty because they got that ideation, they got that innovation. நம்மளும் வச்சிருந்த ஐடியேஷன் இருந்துச்சு நம்மகிட்ட. ஐ திங்க் யூ நோ தட் மும்பை டிஃபன் வாலா. ஹவ் யூ ஹர்ட் அபவுட் திஸ்? கேட்டிருக்கீங்களா? டிஃபன் பாக்ஸ் வாலா. அதில் பார்த்தீங்கன்னா நிறைய டிஃபன் பாக்ஸஸ் வச்சுட்டு they'll be going and they'll be delivering the service. I mean அந்த ஒர்க்கர்ஸ்க்கு கொடுத்துட்டு இருப்பாங்க. that is the basic idea. நம்ம டெக்னாலஜியை இம்ப்ளிமெண்ட் பண்ணல, they have implemented the technology and they have succeeded. ஸோ நம்ம ஐடியா லெவலில் நின்றுட்டோம். அதுக்கு அடுத்து என்ன பண்ணாங்க? they have done the prototyping and they have succeeded in that. They have implemented it using the technology. Technology யூஸ் பண்ணப்ப என்ன பண்ணிட்டாங்க? they have come out well. Now they are earning billions and millions of money. So this is our problem. Innovator stage. Our stages, நம்ம எங்க இருக்கோம்? Comfort zone. That is our problem. We are in the comfort zone. We are not ready to take risk. We are not ready to take the risk. ஆனா வந்து டயலாக் மட்டும் எப்படி சொல்லுவோம்? நம்ம எப்படி சொல்லுவோம்? ஒரு ஃபேமஸ் டயலாக் இருக்கு. எனிபடி? ரிஸ்க் எல்லாம் அப்படின்னு அதுவும் சாப்பிட்றது தான். அதெல்லாம் வேணா சொல்லுவோம் நம்ம, பட் we don't do. Okay, so we are in the comfort zone. So if you want to become a good innovator, you have to next move to the fear zone. Then you have to come across that and you have to go to the learning zone. This is the next level what we are not ready to do. Actually, when one interviewer from Hindu interviewed one very big company's CEO, that CEO told that why we are removing the Indians from our company means they are not ready to do the continuous learning. That is the big problem. நம்ம சொல்ற retrench பண்றாங்க, foreign company நம்மள அனுப்பிடுறாங்க. They are not doing it purposely. We people are not ready to do the continuous learning. So that is the big problem. So we have to cross that zone also. Then the next one is the growth zone, where we have to maintain our process. So we have to cross the first one. First one we are safe, comfort zone. Next process we have to come across that fear zone. Maybe it may fail, but you have to come across. Okay, then you have to learn more. You should know about your business, then only you can succeed in that. Then you have to sustain in that. Sustain ஆனாதா என்ன பண்ண முடியும்? growth ஆக முடியும். ஒரு 2 months ஒன்னு பண்ணுவோம், then if it comes down, then we'll again switch on to the next one, then we'll switch on to the next one, switch on to the next one. If you go like that, what will happen? Number of business will go. You will go, your growth will be in the horizontal level, it will not come in the vertical level. So that is the innovator's stage. The next one, design thinking, best usage. In all these areas, you can use the design thinking. So many areas: redefining value, human-centered innovation, quality of life, problem affecting diverse groups of people, shifting markets and behaviors,
coping with rapid social or market changes, issues relating to corporate culture and new technology. Then when you come to this side, reinventing business process, then addressing rapid changes in the society, then complex unsolved societal problems, etc., etc., up to problems that data cannot solve. Today the world is full of data. Process is full of data. I think you maybe knowing or not, I don't know, your data, your personal data is having more and more value. நீங்கள் நிறைய இடத்துல உங்களோட இன்ஃபர்மேஷன்ஸ் எல்லாம் என்டர் பண்ணுவீங்க இல்லையா, ஒரு ஆப்னா அது கேட்கும், கேன் ஐ யூஸ் யுவர் ஃபோட்டோஸ் அண்ட் யுவர் கான்டாக்ட்ஸ். நீங்கள் உடனே என்ன கொடுப்பீங்க, அதை படிக்கிறீங்களான்னு எனக்கு தெரியல, எஸ் தான் கொடுப்பீங்க. எஸ், ஏன்னா எனக்கு அந்த ஆப் வேணும். பட் தே ஆர் செல்லிங் யுவர் கான்டாக்ட்ஸ். So by that they are getting the money. That is data selling. So through this problem that can't solve, that can also be solved by this design thinking. Okay, next one. So I already told you, when you go for innovation, you have to work as a team. So when I asked you that who are all will draw well, only 2 to 3 members raise your hand. So if you are having some good drawing members, then you can join with them and you can tell them your ideas and you can ask them to draw it. Okay, you can come out with a good drawing. So that is coming here. Your mindset, your team and the environment will give you the good innovation. Okay, the next one. So this is one real example. Case study, Airbnb, small app. It is an app. When they released this app, they have earned only $200. But the quarter 3 of 2021, the revenue of this Airbnb is $2.2 billion. But when they created the app, they got only $200. They got only $200. நீ இப்போ நினச்சிக்கோ, ஒரு இப்போ வந்து அவங்களோட டர்ன் ஓவர் வந்து ஒரு 200 crores அப்படின்னா, அப்போ வந்து அவங்களுக்கு ஒரு 2000 rupees தான் வந்துச்சு. So what they have did is, they have gone for the checking, testing, why this is happening. They have analyzed. எப்படி அனலைஸ் பண்ணாங்கன்னா, they have used the app as an user மாதிரி they have used. You know, you have to see what they'll say is, you have to think in the mind of the customer. From the mind of the customer you have to think, then only you can get the problem, you can analyze the problem, you can give the solution to the problem. Okay, so that is that they have analyzed it. Then when they use the app, they found out that the photographs in that app is not good, not catchy. எப்பவுமே நம்மளுக்கு என்னது, விஷுவல் தான் ஃபர்ஸ்ட் இல்லையா, பார்த்த உடனே நம்மளுக்கு பிடிக்கணும். This I forgot to tell, this app is to book the hotels, to book the resorts, then all the reservations they are using the app. So for the holiday bookings, usually holiday bookings நாவே என்ன இருக்கணும், it should give some attractive pictures இல்லையா. So that was missing in that app. So what they have done is, they have traveled to some other place and they bought one new camera and they have taken some good photos and they have changed their app photos, not app photos. Then they have got the success in this business. Just simple photos, they have from $200 to $2.2 billion. This is the picture. Okay, they have changed the pictures. This is the only sample. Okay, they are having so many pictures. This is the sample. First they have changed it, then they have succeeded in this business. So the next one, design thinking exercises. What's the time? 11:10. Okay, design thinking exercises. First, what we have seen about what is design thinking.
The next what we have seen, how to implement that design thinking and how to get the innovation. Okay, that we have seen. Now everything we are saying, design thinking, we have to create the idea, everything we are saying. How to do it? That is the big question, right? Usually நம்ம ஐடியா சொல்லுங்கிறோம், எப்படி சொல்றது? மைண்ட்ல இருந்தா தான் வரணும் இல்லையா? பட் எவ்ரிதிங் கேன் பி come through the practice. So some practices if you do, you can get good ideas and you can improve your brain also. So in this you are having these exercises: campus, SWOT analysis, 6 thinking hacks, group sketching and brain writing, mind mapping, and final thoughts. So this is Scamper exercise. The first one, S stands for substitute, C combine, A adapt, M modify, P put to other uses, E eliminate, and or rearrange or reverse. So when you go for the problems, first you have to substitute the elements. Usually in the games, நீங்க கேம்ஸ்லயே பார்த்திருப்பீங்க, substitute எதுக்கு? சப்ஸ்டிடியூட் இருக்கும் இல்லையா? நம்மளுக்கு எல்லாருக்கும் தெரிஞ்ச கேம் வந்து கிரிக்கெட் தான். கிரிக்கெட்டில் சப்ஸ்டிடியூட் இருப்பாங்களா? அதுக்கு என்னன்னு சொல்லுவீங்க? லாஸ்ட்டாக 11th பிளேயருக்கு அப்புறம் இருப்பாங்களா? அவங்க 2 பேரை வச்சுருப்பாங்கல்ல, ரிசர்வ். அவங்க என்ன பண்ணுவாங்க? எப்போ அது இல்லை ask them to play when the main player is not playing well, or when the main player is not able to play. ரெண்டுக்கும் வித்தியாசம் இருக்கு இல்லையா? when the main player not able to play or when main player is not playing well, they'll replace that player by the substitute, right? But the substitutor is inside the game. அவங்களும் டீம்ல இருக்காங்க, so they are also team members. So the main player is substituted with the another player. So the same thing here also they are doing. You have to do some substitution. அந்த ப்ராப்ளம்ஸ்ல இருக்கிற எலிமெண்ட்ஸ் இந்த பக்கம் இருக்கிறதா அந்த பக்கம் ஏதாவது ஒரு small changes you have to do and you have to rethink. That is thinking out of box. Then combining two things. Usually in the analytical thinking process, analytical reasoning questions, you will do this. யூஸ்வலாக பார்த்தீங்கன்னா நிறைய அந்த வேர்ட்ஸ் எல்லாம் கொடுத்துட்டு கேரக்டர்ஸ் ஆல்ஃபபெட்ஸ் கொடுத்துட்டு சால்வ் பண்ண சொல்லியிருப்பாங்க. வாட் வில் கம் நெக்ஸ்ட் அப்படின்னு. அதுலலாம் பார்த்தீங்கன்னா யூ கேன் யூஸ் த சப்ஸ்டிடியூட், கம்பைன் அண்ட் ஆல். தென் அடாப்ட். வாட் ஆஸ்பெக்ட்ஸ் ஆஃப் ப்ராடக்ட் கேன் பி அடாப்டட் டு எ டிஃப்ரெண்ட் கான்டெக்ஸ்ட் அண்ட் ஹவு. த சேம் ப்ராடக்ட், ஒரே ப்ராடக்ட் தான், வேற எதுக்கு எப்படி நம்ம யூஸ் பண்ண முடியும்? So that we can think multi-purpose. Then next one, modify. How to modify and improve the product. Then put to other uses, for other uses. Then eliminate. What are the things you have to eliminate from that product? Then rearrange or reversing. Okay, so this is one exercise what you have to do in this design thinking. Scamper. The next one is SWOT analysis. So in the SWOT analysis, I think all of you know about this. எல்லாருமே வந்து நிறைய PDPs பண்ணியிருப்பீங்க. எல்லா PDPலையும் கண்டிப்பாக இது உங்களுக்கு சொல்லி கொடுத்துருப்பாங்க SWOT analysis. First one is strength, next one is weakness, then opportunities and threats. PDPsல they were telling you about analysis of your SWOT, but here you are analyzing about your product. In the strength, what about the product works well and what do you like the most about it? ஒரு ப்ராடக்ட் இருக்கு அப்படின்னா அந்த ப்ராடக்ட் எதுக்காக ரொம்ப நல்லா ஒர்க் பண்ணுது and what are the things you like in that product more. Okay, the next is weakness. Weakness, for what the product is not working good and what are the things you are not liking in that product. And then opportunities, what are the opportunities do you see to improve it? So you have analyzed the strength, you have analyzed the weakness. So you know how to improve that product or what are the things to be improved in that product and how to improve it. And threats, what are the similar products? This is very most important thing when you are doing the design thinking. You should not create the similar products. Similar products பண்ணீங்கன்னா என்ன ஆகும்? உங்களோட திங்கிங் வந்து சிமிலரா இருந்துச்சு ஒரு ப்ராடக்ட்ல, what will happen? சிமிலர் ப்ராடக்ட் வந்துச்சுன்னா என்ன ஆகும்?
When you think, I think you are all commerce people, right? You'll be going for your business. I think you are all final year students. Maybe going for an entrepreneur or startup. Similar products are there now. Already your washing powder, again you are going for washing powder, means what you will, what are the difficulties you will face? What is the popular washing powder? Surf Excel. Okay, good. Sarah? Rin. Okay, Rin. Surf Excel. So, நம்மளுக்கு போனோன்னே எது கண்ணுக்கு தெரியும்? ரின் எங்க, சர்ஃப் எக்ஸல் எங்க? இதை தாண்டி உன் ப்ராடக்ட் வரணும் இல்லையா? ஸோ சிமிலர் ப்ராடக்ட்ஸ் போகிறப்ப எப்படி இருக்கும்? Your product should be very very different. Different-ஆ இருந்தால் மட்டும்தான் you will succeed. Surf Excel எப்போ succeed ஆனாங்க? When they come from the soap to powder, then again powder to liquid. பேஸ்ட் எடுத்தீங்கனாலும் அதுவே தான். முதல்ல இதில் பல்லு விளக்கிட்டு இருந்தாங்க, கோலில் தான் விளக்கிட்டு இருந்தாங்க. இப்போ கோல்கேட் என்ன பண்ணியிருக்காங்க? ஒன்றுனா வந்து என்ன பண்ணாங்க? கடைசியாக என்ன இருக்கு? எஸ், அந்த மாதிரி டிஃப்ரெண்ட் திங்கிங் இருந்தால் மட்டும்தான் வந்து யூ கேன் சக்சீட் இன் த சிமிலர் ப்ராடக்ட்ஸ். அதர்வைஸ் யூ கேன் நாட் succeed in the similar product. So your competitors, that you have to analyze how you are going to stand out in that you have to analyze. The next one. So 6 thinking hats. Here you are having different hats: white, yellow, black, red, green, blue hats. Okay, so in all these you are having different things. One is white hat is for logical thinking, yellow hat is for optimism, and black is for devil's advocate. That is, what are the risks? Then red hat, emotions. What are the emotions you are going to touch in that using your product? ஒரு நல்ல எக்ஸாம்பிள் இருக்கு எமோஷன் டச்சிங்க்கு. 7 நாள்ல என்ன ஆயிடலாம்? 7 நாள்ல என்ன ஆயிடலாம்? சிகப்பாயிடலாம் இல்லையா? அப்படின்னா நம்ம எல்லாருமே சிகப்பாக தான் இருப்போம். தட் இஸ் அன் எமோஷனல் டச்சிங். சிகப்புனா நம்மளுக்கு எல்லாருக்கும் அப்படி பிடிக்கும் இல்லையா? கிரீன் ஹேட், கிரியேட்டிவிட்டி. அதர் யூசஸ் ஆர் ஆல்டர்னேட்டிவ்ஸ். ப்ளூ ஹேட், management. So what are the management difficulties, or what exercises you have to do on that? So these are the exercises you have to do in the 6 thinking hats. This is one type of exercise when you are doing the design thinking. I think you know 6 exercises you can follow. The first one is camper, second one is SWOT analysis, and the third one is 6 hat. Next is group sketching. Group sketching means team of people. You can take paper and pencil and you can do the sketching about your thinking, and this is for participants, and you have to set the time limit also. And after setting and after doing that sketching should be passed to the other members, and they should go through that, and they can also add their own innovations in that, and then they can analyze that. Okay, this is another type of exercise. Then next one is brain sketching, brain writing. This is very similar to group sketching, but here what you are doing is just like brainstorming technique. Here participants are simply writing their ideas. There they are sketching, here they are writing the ideas. Next. So the next one is mind mapping. So this is what is called mind mapping. You are having one idea, and what are the things we have to do in that. For this, nowadays you are having so many softwares, you are having apps, you are having. You can design your thinkings using the mind mapping. If you are going to study a paper, இப்போ ஒரு பேப்பர் ஒரு எக்ஸாம்க்கு ஒரு டெஸ்ட்டுக்கு படிக்கிறீங்க அப்படின்னா கூட you can plan using this mind map. First,
your thinking is what you have to study, then from which unit, then from which book, then in what time you have to do it, what are the things you have to cover. Like that you can put the mind map and you can do your process. Next. So this is the final thoughts. So use all the above techniques. So use all the above techniques and the brainstorming sessions and come to the conclusion. So this is final thought. But for everything, already I have told you, even a piece of thought, a piece of idea, you should not left out. And also you have to encourage non-traditional ideas. Traditional ideas already we are having. New ideas you have to welcome and you have to include. And one more thing is you have to set the time limit for everything. இவ்வளோ நேரம்னா இவ்வளோ நேரம் தான், அது வரைக்கும் you have to set your time limit and you can create your ideas, then you have to go for your implementation. Okay, so this is very simple exercise. Are you having your notebook or are you having your paper? Take the paper. Draw 30 circles. இந்த மாதிரி ஒரு 30 circles draw பண்ணுங்க பார்க்கலாம். கடகடகடன். ரொம்ப சிம்பிள். 5 சர்க்கிள்ஸா போட்டீங்கன்னா 6 லைன்ஸ். சீக்கிரமா யார் சீக்கிரமா முடிக்கிறீங்கன்னு பாக்குறாங்க. என்ன எப்போ போடுற வட்டம் தானே, கடகடன் போட்டு பார்க்கலாம். எங்களை டீச்சர்ஸை போட சொன்னீங்க, சீக்கிரமா போடுவோம் நாங்க. தூங்குனவங்களாம் எந்திரிச்சாச்சா? நிறைய பேர் தூங்கிட்டு இருந்தா.